Tejarotor malor mazé zakat diya foré. Ek bosór fura foribó, nesabó fura foré. Toi, accá, cúna de rufar mazé hodún nela foré de, thiañ mazé yó, yián de ki boyan gora foré. Cúna de rufar mazé nela foré de, edún tuáñttu zoma táile de Allah azza wa jalla bekkún de no. Allaye hoó de, hodún. Tiríng dito hoó de. Hádis corif mazé ki hoó de, rub'ul ushur. Rub'ul ushur. Yáni cótor mazé dui thiañ riyal. 2.5%. Yáni 1000 thiañ mazé tuáñttu, yáni hodún nela foré de 25 thiañ. 10,000 thiañ mazé 250 thiañ. Añárar góror mazé uggwá meheman aile, Pakistanottú, Bangladecóttu, honikkattú háji aile, ítara añára ki dhoóñr gorí hára gorí no, azzú gorí 250 thiañ bazar gora foré. Ó báiyain, tottú 10,000 thiañ zodi zoma asé de óile, ek bosór óiye de óile re, tottú 250 thiañ nela foré de. Zakat, éçe de cóitane konjusai gorá de. Zakat no nela to hoó de kiyólla, tuáñre jahannamot dibálla. Lekin zerfua gohór dibar cómot mazé honó mela gorón foroz no. Thiañ hontú neile, udár dár gorí de, zamela ne, ein de, hein de, hein gore. Cóitane hoó de, inor mazé honó sóab nai ne. Batti ham ne, nela, nela, nela. Udár lo, hein hoó. Honikka mana goille, maincé hoibo, maincé ki hoibo? Maincé ki hoibo? Maincé ki hoibo? Maincé ki hoibo? Maincé hoibo de, mela no gorí, to kene de? Lekin mela gán gorí baade hozzo gán gabar aiccé, baade niya ki hoibo, Allah thiañ hone buzaibo. Zamai no buzaibo, zerfua no buzaibo. Ar gabar na. Subhanallah. Zakat dibar cómot mazé cóitane lamba fikir bekkún dibo. Intabi cóitane beci siyasot gore. Cóitanor siyasot beci lamba. Siyasot nai. Baf Adamore jonnottú nela félai diyé. Añáráre kélai diyé. Tolla intabi, cóitanottú beci basot sa. Gora fore de yián gorí, no gora fore de yián no gorí. Maincé ki hoibo? Yián maincé to hoibo, tuáñra ki hoibo? Hoibo ne? Añí Allah, Allah Rosul zan hoiya. Cóitan tuáñrar foti asé de. Añárar foti Allah asé de, halas gorí félai. Te noile tejarotor mazé niki dóro tui duan diyo. Honó ekkán sis besó, ziyán uggwá besó. Torkarir duan diyo, hóoror duan diyo, almuhim tui besó de sis, zin niki besa kinar sis asé, inor mazé hoó de bosór furaile, hoó de nesab furaile ki gora foré? Malik bekkúnor hísab gorí asé de in, besó de in, kula ale bekkún hísab gorí are, hoó de rub'ul ushur, rub'ul ushur hoó de in le are, cótor mazé dui thiañ nela foré. Házaror mazé 25 thiañ nela foré. Ki hísab gorí baade? Hé dinor dam, maincór besó de hé hísab loi. Tui kinor de hísab loi no, tui jumla kinor de hísab loi no. Tui jumla kinile tuáñra de sabun tai, tui jumla kinile tuáñra de masalan 1 thiañ dóribo de. Tui maincóre besó de 1 thiañ dóri, 1 thiañ 5 guruc. Tui 1 thiañ hísab no goijjó, 1 thiañ 5 guruc hísab gor. Tui besó de hísab gor. Mustadar mazé mal hoddúr asé bekkún dá. En óile, ér ekkán masala honné kereya zin de, gór kereya de, gari kereya de, micuar mare há, endilla dóro maincé, workshop mazé hodún, micin ticin asé, micin ticin zin asé, écok sis inor mazé honó zakat no aiyé, kiyólla in tu neele de tolla. Zakat hoçé aiyé de, inor malor mazé aiyé de. Inottú ze thiañ neele, ze thiañ neele, inor mazé zakat aiyé de. Bosór furaile nesab saiyaré, borabor nesab hísabe zakat nela foré. Te yián boyan goillám, to ahérottú kiyán boyan goillám honnán, ehón masala ibá gondogol soler de, maiyafuainde cúna fine de. Maiyafuainde cúna de rufa fine de, inor mazé zakat asé naki nai, añárar koumor mazé, taban añárar koum aksar Hanafi mazhab, bolke bekkún Hanafi mazhabor manúic. Añárar koumor mazé maiyafuainde cúna rufa fine de, inor mazé zakat diya foré de ettefak, ijma hoilé sóiyi. Endilla accíl añárar koumor mazé. Honó ektelaf no accíl. Nizam mazé sokkari zakat diya foribó, zakat diya foribó. Walakin yottór mazé ehón, e decór mazé ehón sairó mazhab asé, Hanafi, Shafi, Maliki, Hamboli, naki no? Toi ehón e decór mazé elómor doriya, elómor dorja, elómor rasta bekkín, toi hár mazhab bekkún elóm Allah kúla gorí diyé. Te hísabe baaz mazhabor mazé, zeniki Hamboli mazhab, ítarar mazhabor mazé maiyafuainde zeniki cúna candi estemal goré, estemal goré de, fine de, hóde zakat diya no foré. En hoitara, hóde kiyólla insane hóde hót zin estemal goré, gór zin zakat diya no foré, tálla en hoitara. Ei hísabe, añárar manúic hodúne íba lor. loito saá. Lekin ére ítara mazhab mazé yián ki hoó ítara, ze maiyafuain niki cúna candi góror mazé ere no fine, gólaiyére no fine, akká fine, gólaiyére, yáto maiyafuaindóre udár de, keraiya de, hoó de ín ammá hámaha zakat aibó, ítara yián ittefak. Tate hélaf nái. Te noóile añárar hudú maincé ki goré? Yián lo. Yián masala yián lo. Ér dui kisim asé. Ek kisim asé de ki, te yián kanaa, imandarir sáte Allaré ebadot gorónor hísabe lodde. Ar ek kisim asé de ki, sáf faní ma théndi de. Sáf faní ma théndi de tuáñra buzó. Zikká faide ki gonimot tuli de. Dóro masalan, íte Hanifi. Ítara tui ehón nomazor mazé waladdallin hoilé amin hoó, rukuttu uille át tulo, sóidat zaile, rukut zaibar somot át tulo, Nobi sallallahu alaihi wasallam goijjé de hoilé, tuáñra suar fak hárai maribo, tui ki hoó de, añárar mazhabor mazé nái, tui honna bára. Mazhab bodolon iman zaibo, kafer zaibo, direct hobo. Foto gole, hon tuli niba, hono hadis nái. Biçire sári felaile mottor tin talak en hoine, Hanifi mazhabor biçire tin talak ói zaibo. Ar no faibo, moille to no faibo. Íba areggúa beça biya goille, ítara zindigi gorí, ítara to mone gorí, diya no faile íte sári felaile, hásé hásé sáriya, toi bade íte biya gorí faribo no. Iyáte ki hobo? Ó Allah hoó de, Hanifi mazhabor tin talak buli hoó de, hoó de Allah, Sheikh bin Baz tara, Sheikh hoó de Allah Arifi, Sheikh hoó de Ibn Uthaymin, wallah, ere fuain hoó Saudi Arab fonná hoó de, beci gom hoó de tara hoó de. Añára Hanifi mazhabor kessú no buzé hoó de. Beyadobi hásé gorí de maincé hoó de, biçi en hoó de, tui sári felaile hoó de, zindigi bái fela. Hoó de, noóile mufti dile zai Saudi Arabot. Wallah, mor biçire guccár mazé, to maincé añci añci dini. Guccár mazé hoó de talak de felaile tin talak hoó, se ki hoibo? Mufti de hoó na, ite hon mazhabor manúic. Talak no foribo, uggúa foribo de, tui loi aní faribi. Ó, dekkón né, wallah, ítara buzé de. Foila age Bin Baz tara añdá accíl bóle kessú no buzé de. Í ki mone hoó de, añdá mone kessú no sine hoó de. Zikká hoó ekká solo de. Yá hoto gom ói giyé. Hé? Yá zette tiañ foicá mazé zakat diya fore cúnar mazé, te Hanifi mazhab, Hanifi mazhab zakat diya fore. No hoó de, wallah, Sheikh bin Baz tara gata falana gata hoito hoito hoó de. Uta uta mazhab, Hanbali mazhab, zakat diya no fore, biçan to, tuáñra ki hoto hoó de. Iín hoó de cóitan, iblis. Iíne Allar ebadot goródde no, iíne sáf faní ma théng di di jahannamot fosé. Intabihu. Endilla no óibo. Etolla maiyafuaindór cúnar mazé ziín estemal gorí, zakat diya fore naki no fore? As-sahih. Ibn Uthaymin nize baze hoó de, Ibn Uthaymin hoó de iba honna? Hé? Ibn Uthaymin nize baze hoó de, hálake Hanbali mazhabor dhoóñr imam, e zobanar mazé. Ita marji. Mane, Ibn Baz e hoó de, yián hoiye. Ki hoó de? Zakat diya fore. Bolke Ibn Uthaymin hoó de, yián rajih, yián sahih. Min aqwal ahlil ilm. Mane iba Hanbali mazhab. Ita rod gorí de. Ar ki hoiye hoó de li umumil adilla. Kuran Corifor adillar mazé, umum mazé, cúnar de rufar hotá hoiye de Allah zakat diya fore, ita forok no gorí. Estemal gorí, estemal no gorí. Hoó de bolke ar uggwá hadis sahih. Ibn Uthaymin hoó de maiyafua uggwá aiccé, ze fora, ze fora, yáto ibar átor mazé hoó de, ze fora átor mazé. Diyan dhoóñr dhoóñr hoó de, bayok, átor, dhoóñr dhoóñr, yani bori bori, cúnar, átor hátor, bor bor. Hoó de iínor zakat donne, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoiye, ibe hoó de no di, hoó de ene tottú gom lager né, Allah tore ei duniyanor loi ar jahannamor oinor átor hátor finaile, en hoiye mottor duniyan kule hoó de, ya Rasulullah, Allah, Allah Rasulullah de félai. Huma lillah wa rasulihi hoó de. Ibn Uthaymin hoó de to zodi, yani, maincé biccác no zane, Ibn Uthaymin hoó de, to biccác no zane, tara hoó de. Hoó de ihtiyatan nelon nan hoó de yián. Ihtiyatan nelon hoó de yián. Zorur. Kiyólla? Masala hoó de ere oin, jahannam, azab. Masala ere aiddi. Jahannam oin azabor dore óile ihtiyat gorí nelai félo. Am adilla ín dahá zatte tolla. Cók mikká lage ói naki no. Lekin zodi en hoito, maiyafuainde cúnar mazé zakat dile suwab, ze nofol siz dile azab nai en hoito buli, há, iba uggwá fozilotor ham. Iba mane no dile faitta. No dile hono guná no. Yáte no dile azab ete hoó zatte tolla. Tolla bái hoó zatte hondilla, sáf faní ma théng no diyo. Sair mazhabor mazé, ezzone, sair mazhabor mazé théng diya soler de hono bout asé dahá zar? Naki no? Abadan. Loile ekkán lo, Allar ekkán lo juab di fariba. Hanifi mazhab, Hanifi mazhab mori zogói gorí. Ya Allah, añí yián buijjí, yián loi soli aiccí, yián mazé tuáñra ebadot goríte, añí yián zani diya. Át tulte hoilé no tuliyum, Amin hoódde óile no hoiyum, eddúr zaiyum bóli aññí zai diya. Yián buijjí diya. Eén hoilé tuñí Allar juab asó, noóile eén hoó, Allah ar Allar Rosule ziyán niki hoiyé, hádis córif mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam zendilla gorí solto hoiyé, añáre Allah yián hoitó, yián loi amol goitto hoiyé dé. Mone hoilé Háni mozhab ók, Cáfi mozhab ók, Cíya mozhab ók mone hoilé. Zodi hádis córifor muwafekot óile, yá Allah, yián loi soliyum dé. Añár gaar foilleyó no foilleyó. Maincé gail dilé no dileyó. Aññí nobir torike loi soliyum dé. Mozhab hoó de zorurot no, manon na. Allah honó ejazot no de mozhab loi solibálla, Kuran córif no. Lekin ítara ulama ókkol din deháibar lain de. Endilla solode óile honó yián nur ala nur, yián Allah sáth de. Amma kélaf Allah de óile ikká tikká, ítara azab, híla baz. Tui hodo maz hadis boyan gorir, lamba ói giyé, beci lamba ói giyé, maf gorí diyo. Allah Azza wa Jalla añáráre din buzíbar toufik douk. Ar zetará niki dinor mazé kéla, Allah Azza wa Jalla din